Televidente, bon dia. Esta vivo directo for di Famia Planea Aruba. Pasobra conversa un rato cu señora Evelyn Yazgaray relaciona cu un prestacion cu ta tin poco dia ey, un proyecto cu bos ta bezig cune y e ta di admira pasobra tin hobennan involucra di scolnan mavo di caso aki. Señora Yazgaray, bon dia. Conta nos con a bay cu e proyecto aki. Bon dia, Babu. Danki un biaha mas pa e espacio. Correcto. Esaki ta un proyecto cu nos a bin ta trahando di aña pasa riba djele. E ta un proyecto internacional cu nos ta haciendo hunto cu nos partner cu ta International Planned Parenthood Federation, cu su base ta na Inglatera. Y asina nos a bin den contacto cu Open University, cu tambe ta na Inglatera, y asina nan tawata tin interes pa nan studiantenan por haci un research den e area di educacion sexual. Y asina nos a wordo scogi como isla den Caribe cu ta nos ta considera nos mes un pionero basta stabil den e area aki y nos tin hopi pa ofrece di locual cu nos ta bezig cu e ultimo añanan, y esaki a cay den bon tera cerca nan, tata tin hopi interes y ora nos a yega pa asina traha conhuntamente cu universidad aki e proyecto aki y realisa esaki tambe den transcurso di aña 2023. Dus nos a tur planning nan aña pasa y asina nos a bin den contacto tambe cu Colegio San Antonio pa asina tambe kier join e proyecto aki. Dus e ta un colaboracion internacional, pero pa nos tambe el a reforsa nos trabou cu nos tin cu Colegio San Antonio y asina nos a yega na e nan ta yama e co-create e parti di educacion sexual. El a sali di hoben pa hoben, dus e mucha muhe cu e PhD researcher tata yama Elizabeth. El a bin ora desde januari tata kinana pa asina a cuminsa cu su sesion na Colegio San Antonio cu just dos studiante primordialmente. Dus esaki a culmina en berdad den 2, un siman y mey pasa y asina nos a na presenta locual cu nan tin pa asina ora e ta keda den nos man awor aki con nos tambe usa locual cu nan a crea y traha pa cu educacion sexual, unda y con nos tambe usa e elemento na back. Dus esaki ta algo cu nos tambe ta mirando den nos seno pa asina nos por bay wak den kisas den periodo di carnaval pa reforsa locual cu ya nos ta duna y tambe riba plataforma internacional tambe e datanan cu a wordo compila di nos studiantenan cu nan na Aruba y na nivel cu nan ta pa cu educacion sexual tambe tambe wordo comparti back den caso aki no solamente cu International Planned Parenthood, pero tambe den na tur 140 pais cu ta forma parti di e federacion aki, specificamente tambe den Caribe y Latinoamerica, pa nan por wak tambe kico Aruba ta haciendo pa e area aki y con nos por haci mas colaboracion den futuro pa nos por sigui progresa pa cu educacion sexual brinda na e hobennan. Pero mi ta kere nos den aña 2023, manera awor nos ta conversa, e no ta un sistema mas cu nos ta preach kico bo tin cu haci, kico bo no tin cu haci, pero e ta mas tambe pa nos por coopera y yuda e hobennan pa nos por sa nan necesidad y tambe nan interesnan, kico con nan mes ta wak e parti kinana y con nan kier siña y develop nan mes pa e parti kinan y con nos por sostene nan. Dus mi ta kere un proyecto pa nos tambe algo completamente nobo, nos tambe siña masha hopi mes di dje y no a finalisa ainda, paso ainda tur e datonan di e research aki ta bay wordo presenta entre augustus cu november y asina riba un plataforma internacional e scol tambe ta bay presentele ora cu diferente otro paisnan cu nos tambe ta bay ta den. Kiermen mi ta sigur cu nos ta satisfecho te awor aki cu e proyecto aki a bay. E ta laga bo crece como un organisacion chikito, pero mi ta kere ta duna bo e caminda pa bo por mustra tambe no solamente kinan na Aruba, pero e fonan pa bo por midi tambe con leu abo ta como organisacion, como isla chikito riba e tereno aki. Nos tur sa cu educacion ta e yabi. pa e crecemento y desaroyo di di e hoben y di un ser humano ke men pa nos e ta algo hopi importante cu nos ta bay sigui pa cu e parti aki y nos ta hopi contento cu e e colaboracion cu tawata tin entre IPPF e Open University pero tambe Colegio San Antonio. Muchanan ta ta hopi excited, nan ta hopi excited ainda y pa cu e management di Colegio San Antonio tambe nos a papia y evalua e proyecto aki y nan tambe ta sumamente satisfecho cu esaki. Mi ta kere e ta e prome pero sigur no e ultimo. Mi ta kere pasobra e ta reenforsa bo trabou tambe y e ora bo tin un structura, un miho structura in place cu bo no ta just traha pa locual cu bo ta kere ta bon, pero bo ta haya eigenlijk e guia di e hoben mes kiko y con e kier pa e bay. Mi ta kere esey pa nos ta primordialmente, e ta e ta hopi importante den un area kin asina, atrobe 2023, digitalisacion, pero tambe bo ta wak e impacto cu nan mes por trece pa cu educacion sexual. Dus nos ta sumamente contento pa cu esaki. Antes un profesional of un hende bay studia bira profesional e ta bin presenta proyecto e ta dicidi ki ta e rumbo nos mester bay. Awendia con importante ta den bo experiencia scucha nos hobennan mes? E ta hopi importante pa bo mirando manera bo ta bisa bo tin profesionalnan bera cu ta bay studia bin bek y con bo ta haci e tipo di trabou pero mi ta kere bo tin cu tene cuenta cu e hobennan e no ta un materia ku bo ta siña di buki. E ta e edukashon seksual ta un parti, e seksualidat mes ta un parti di bo bo kresementu, bo desaroyo i bo tin di haber konele di dia bo nase te dia bo sera bo wowo. Tur lokual ku ta bo entorno, bo hendenan rònt di bo, Kon bo ta desaroyá bo mes e i esei tin hopi di aber tambe ku e impakto di afó, teknologia, pero tambe peer pressure, kiko otro hende ta pensa, kon bo komunidat ta yuda na forma bo tambe. Anto esei no ta algu ku bo por siña un dos tres di buki, e ta tambe kon diferente generashon ta eksperensiá esei. Lokual ku bo ta bisa tambe ta algu hopi importante. Seksualidat ta un tema kaba hopi sensible ku hopi hende ta tapa kara p'e, tapa wowo, nan no kier enfrent'é un dos tres i E ta natural, e no ta algo cu a bin atrobe di nos generacion, vooral no di esun prome. Mi ta kere awor aki tin cu embrace tambe con e generacion ki nan ta bezig ta deal cu e educacion sexual of cu sexualidad y con open nan ta pa cu educacion sexual. Nan mes tin hopi interes, nan mes ta pidi p'e, e hobennan, e muchanan, tambe nos a papia awor e babu, muchanan ta desaroyando na un edad Hopi mas yòn, teknologia, e impakto di social media, e impakto di pensamentu di otronan ta hopi fuerte pasobra tur kos ta asina aksesibel i open pa tur hende i bo tin ku e ora analisá tambe ki tipo di impakto e por tin riba e bida seksual, seksualidat den su totalidat riba e ser humano. Dus mi ta kere nos ta kanando riba e bon direkshon. Nos ta bayendo un un como ta bisa un step ahead pa asina nos por cater e hobennan miho cu ta posibel y pa nos locual cu ta importante cu nos ta brinda nan un pakete completo cu nan ta haya nos na scol pero tambe si nan mester di online counseling tambe nos ta binticuatro shete riba social media te cu si nan bin cerca nos na oficina si nan ta bin pa proyecto di scol si nan ta papia cu nan dokter di cas over di nos, un educador, un mayor, nos kier purba di ta accesibel tur manera pa nos por build e relacion eynana di confiansa pa nan sa cu e no ta solamente hoben den e caso aki pero adulto tambe, pa nan sa cu den cualkier area di sexualidad cu nan tin necesidad, interes, curiosidad, cu nos t'ey eynanan riba un liña cu diferente servicio cu nos ta ofrece y esey ta locual cu nos kier purba streamline cada biaha miho y miho y educacion ta e yabi pa nos por habri e porta, bentana, tur cos pa nos por drenta mas facil cerca nan. Kimen nos ta hopi satisfecho. Ya pasamos papia cu riba esaki cu nos mayornan of cierto mayornan ainda no ta durf di papia cu nan yu riba e tema aki pasobra nan no a worde educa asina. Kon importante ta den e époka aki ku nos ta den dje ku tur e teknologia, kosnan ku no ta na nos fabor, ku ta siña e muchanan kosnan online ku mayornan no ke siña nan. Kon importante pa mayor komuniká ku nan yu riba e tema aki? E ta hopi importante, pasobra esei ta e base. Mi ta kere lo. Prevenshon. Sí, e ta e base di prevenshon, pero e ta e base di tur kos tambe. Nos ta purba di e ta difísil, nos ta purba komprondé tambe i nos sa, mi ke men mi tambe ta un mayor, e no ta asina fásil i e idea no ta tampoko pa bo por atrobe preach na e mayor kiko bo ta hasiendo bon i kiko bo no ta hasiendo bon. E no ta yun momento pa nos tuma ròl over di e mayor tampoko. Nos organisashon, nos fundashon t'ei pa support, pa brinda un sosten den momentonan kisas ku abo komo mayor, abo komo hoben, abo komo edukador, por ta bo no ta ni un mayor pero bo ta un familiar, un konosir, un bisiña, nos ta haya esei tambe ku tin un prekupashon, ku ta wak sierto kasonan i kier ayudo. Dus di e banda ei nos ta brinda e sosten ei Mas hopi ku nos por, dependiendo di e situashon. Dus nos ta skucha tambe e mayor i nos ta hayando lokual bo ta bisa pa bo, mas i mas e interes di e mayornan ta bin. Meskos e skolnan tambe wak, e no ta importá si no tin nada sosodiendo, pero hopi bia nos ta haya e approach ora algu E no ta bisa ora algo pasa. E no ta coge baca hoga caba, pero ora di preocupacion algo ta sosodiendo y bo ta haye ora e personanan aki den un, un, como ta bisa, den un estado di angustia cu nan kier haya ayudo. Y esey tambe ta ok. E ta just pa nos por Purba mustra nan ku tin un kaminda, tin un un manera ku bo por deal ku kualkier solushon i nos ta kinan pa sostené bo den kualkier situashon kon grave ku e por ta, nos ta purba sostené i si nos no por, nos ta referí bo na un otro organisashon, otro departamento ku por sigui yuda bo pa ku bo preokupashon, pa pa ku bo angustia. Dus di e banda ei un atrobe bia pasa mas dun'e pero un schouderklopje tambe pa mayornan paso nos ta riparando mas i mas ku nan ta nan tambe ta si nan ta bati na nos porta sigur. Danki señor Esgaray. Nos ta bai kombersá tambe ku otro kolega di bo pa loke ta trata e tema aki vooral loke ta trata e partisipashon di nos hóbennan ku tabata involukrá den esaki ku sigur ta demostrá ku nos hóbennan tambe tin nan vos. Bon dia kon bai? Konta nos kiko tabata e eksperensia ku boso a eksperensiá ku e hóbennan aki i nan manera di pensa kompará ku kisas anos ya ku ta mayor kaba. Bon dia. Wèl e eksperensia pa ku e hóbennan aki ta ta inolvidabel, ta ta hopi great i e ta ta algo kon mi bisa algo bunita pa bo wak kon e hobennan aki ta papia over di e tema, ta expresa over di e tema, ta indica nan pensamentonan tambe. Ta ta just dos hoben super activo, hopi open minded, hopi willing pa combersa tambe y esey por a wak tambe den loke nan a crea y algo cu nos a ripara cu a bin hopi dilanti den e hobennan aki tabata e self love y communication. Papia ta aware di bo mes y cu no ta tur hende ta mesun cos. Esey ta ta algo hopi nice pa wak, pasobra nan a echt enfoca riba esaki, pasobra na e momento cu bo compronde bo mes tambe, e ora bo lo por compronde un otro hende. Ok. E loke nan a trece padilanti, cosnan cu bo ta bisa nan a bay haci research of hende grandi a bisa nan of ta algo cu nan mes den grupo a diseñá for e plan aki? Nan a haña voorbeeldnan pa wak, por ehèmpel, òf nan a haña ideanan huntu bou di e guia di Elizabeth ku ta ta e researcher. A duna nan algun idea, bisa nan, oke, bo sa esaki por ta por ta algu. Anto a nan mes a wak, oke, esaki por ta por funshoná pa nos komo hóben, mas ku klaro adaptando e na e kultura di Aruba, na lokual ta en pa ku e hóbennan. I asina nos por a wak ku nan a Crea diferente idea. Nos ta papiando di, por ehempel, un wega di carta pa asina inicia cu e conversacion. So atrobe, sexualidad, curpa, cambio, no ta algo cu bo ta papia zomaar di dje y e no ta un cos cu bo lo bisa, ok, ban papia di esey durante dinner. No. Dus ora nan a crea un wega asina ey ta tin otronan a pinta un comic pa asina conta un storia. So si bo no sa con pa conte den palabra, e ora pintando bo por mustra kico bo ke bisa. Tin cu a crea. Cu ta bira un conversation tambe di, ok, kico abo ta pensa? Anto, an, pesey bo haci asina? Y a crea tambe sigur full un. buki òf un magazine kual ta algu hopi in pa ku e hóbennan i ku bo ta wak ku nan ta ta kon hopi into it i nan mes a yega na e ideanan aki i nan mes a bisa oke nos ta bai hinkele asina aki den otro. Kiko di pasa awo ke tur esakinan planesnan lo bai sigui involukrá mas otro skolnan tambe den tipo di proyekto aki den futuro? Sigur ku si. Esaki ta gewoon e promé stap. Manera a ser menshoná kaba nos ta kere hopi den nos hóbennan, nos ta kere hopi den digitalisashon tambe. Dus p'esei esaki ta e promé stap i sigur nos ta bai wak kiko mas ta bin na final di ful e proyekto aki pa asina nos por implement'el pa ku nos hóbennan tambe. Si sea ta hasiel ku diferente skolnan pa nan hasiel pa nan hóbennan mirando ku atrobe kada skol ta diferente òf si nos ta bisa manera no e ta bai bira algu ku anos mes ta bai hasiel i implement'é na kada skol. Dus esei ta e stapnan ku nos ta bai tuma pa ku futuro i sigur pa lokual ta e kampañanan di Famia Planiá. Masha danki, hopi éksito. Sigur, hopi danki, danki pa boso espasio.